Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Harry Potter'ın büyücülük için alışveriş yapmış olduğu sokağa tek tek yapıyorduk. Büyücü bankası ve normal olan asa dükkanını yapmıştık. Bugün ise sizlerle ne yapacağız? Sıradaki büyücü şapkalarının satıldığı dükkanı yapacağız. Evet. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bir yapım aşamasına geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz. Bu video ile ilgili iyi veya kötü yorumları da bekliyorum. İyi seyirler. Canı sıkılmasın diye araya giriyorum. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenebilirsin. Yorum yapmayı unutmayalım. İyi seyirler. Canı sıkılmasın diye araya giriyorum. Kanalıma abone olup
bu videoyu beğenebilirsin. Yorum yapmayı unutmayalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi şapka dükkanını yapmış olduk. Şöyle şakası da varmış. Güzel güzel bu şekilde şakası da varmış. Buraya kadar izlediğin için teşekkür ediyorum. Tekrardan bana destek olmak için kanalıma abone olup aşağıdan bir yerlerden bu videoyu beğenebilirsin. İyi veya kötü, yani nokta dahi olsa yorumlarını yorum kısmına bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bunları da kanalıma gidip bunları da izleyebilirsin. Büyücü Bankası, Asa Dükkanı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kal.